Kosleng. Namanya Bang Poli. Bang tidak mau tidur. Kemarin gue jebak dia. Kita gap tuh mirip si Polengnya. Oh iya. Mirip si Poleng maling burungnya sama sweaternya juga sama. Ini yang baju sweater putih apa ya namanya? Kalau Bang Poleng. Bang Poleng ya, namanya Bang Poleng. Iya Poleng, kan ini ada CCTV ya ceritanya. Orang kan malam kemarin malam ada nyolong burung. Mirip apa sama lu? Lu kemarin ya? Ini dia kali. Kayak baru kemarin. Iya, coba. Soalnya CCTV-nya mirip banget lu. Coba lihat. Mana tuh, Dang? Nih, ya, tuh nih ya. Itu. Ya. Langsung lihat deh. Biarin gue ya. Banget. Lagi ngawatin juga tuh. Happy birthday. Air dalam sumur. Air tergenang di telaga. Ya. Dan biar panjang umur. Amin. Rezekinya berkah dan cinta. Happy birthday.